Yesu nashimwe cyane, nizere ko mwese mumeze neza. Gishingire na Yesu Kristo mu mitima yanyu. Nagira ngo ndakwereke ikintu gikomeye muri ubu buzima kizokwereka umuntu w'umunyakibi, nubwo aba yizera Imana, nubwo abasenga, nubwo abakora ibikorwa byose byo mu rusengero, ariko iki kintu niwakimubona ko uwo muntu uzomutinye kuko azoba ari umunyakibi. Tugeze muri ya minsi abantu batagiha agaciro ubucuti cyane ubugenzi, ahubwo baha agaciro amafaranga. Shatse kuvuga iki? Ku buryo umugenzi wawe aza gutakambira ngo ngurana amafaranga nzoyagusubiza iminsi runaka, ariko ya minsi iheze ahubwo uwo mwasi agatangura gutuka, atangura kukubwira ibintu bidafise umutwe n'amaguru, agahitamwo kugutakaza kubera agufitiye amahera, akibagira yuko amahera ataruta umuntu. Tudatevye tunyarukiye muri Zaburi 37 ku murongo wa 21 n'uwa 22. Umurongo wa 21 uravuga ngo umunyakibi araguranwa ntiyishure, ariko umugororotsi agira ubuntu agatanga. Yesu nashimwe. Urumva, umunyakibi iyo umuguranye amafaranga ntigere yagusubiza. Nimba hari umuntu ufise waguranye amafaranga ukabona ntiyayagusubije, umenye yuko tayari hari umunyakibi. Uwo ni umunyakibi, ahubwo uzomugendere kure, kuko no kugira nabi arashobora kugirira nabi, arashobora kukwica, arashobora kukwica cyangwa akakwicira umuryango. Ni umunyakibi kuko muri we nta mutima akigira, nta bumuntu akigira. Ngo ariko umugororotsi agira ubuntu agatanga. Umugororotsi iyo umuguranye amafaranga aritwararika, akavuga ati itariki imwe nzoyaguha, ya tariki niyo nyene arayaguha. Ariko umunyakibi, umunyakibi akubwira ati ejo, ku buryo mu nyuma atangura kukubwira ati ebana nayo nzoguha, genda witware no kwa leta, nzovuga yuko nemera ideni ndiko ndayarondera. Umwawe ukagenda ati ndabe icyo uzongira, nubwo uzonshira mu gasho bazondekora ati kuko ubwo ufunze siwe agufunguza. Yesu nashimwe. Ariko ndagira ngo ndababwire turi mu minsi ya nyuma, nivyo umuntu wese akwiye kuba maso. Ntuzi ejo hawe, ntuzi hirya y'ejo hawe. Uwo muntu uri kuragirira nabi yarakuguranye amafaranga, ufise ikibazo akakwigorera akakugurana amafaranga, bagiye usanga ari we Imana yateguye mu buzima bwawe azokubera ikiraro kigushikane aho wifuza kugera. Rero umwitwaye ko nabi, niwe uzoba uri kurahomba, uzoba uri yugarira inzira ziwawe. Inzira Imana yashaka gucamo gutabara, we uri kurazugara, ugasanga umusenga mana ntabarankura muri kino kibazo, kumbe ni wewe kubera uri umunyakibi. Umunyakibi ntahimbara Imana, umunyakibi ntazoragwa icuru. Yesu nashimwe. Ariko nagira ngo ndakubwire muri ubu buzima, ntucike intege kubera waguranye umuntu amafaranga araguhemukira. No, abantu bose siko bameze, kandi gira neza wigendere. Ndakubwiza ukuri, iciza ukoze ngaha mwisi uracimbura ngaha nyene mwisi, si mwijuru gusa, wapi no ngaha mwisi uracimbura. Iciza ukoreye umuntu ntucitege kuri wa wundi, wapi Imana ifise inzira nyinshi icamo kugira ngo ikugirire neza kubw'ineza wakoreye runaka. Yesu nashimwe.